ngikhwele ke 23 rand never sawuqophela le 13 rand dikhwele ke 10 rand ke na ujikeleza bami buda mhlobo sangapi mhlobo xolo mkhulu wami ndiyapha complex mabhudo wami complex masambe mshana xolo mkhulu wami kubi manje ne 10 rand abakuma ne 10 rand umkhulu wami xolo manje sixhaphaza nisiphele kabuhlungu manje xolo kwenzakapha babe ninaye nginika noba yi40 rand noba yi50 rand man kuzoka mfone ngazongena nge 10 rand umuntu hayi bepeni nami yo 5 phela 10 rand abakuwo ngiyabona nayo le mali unganiqongqotha buda nanikisa yakhwela hey abantu hoyi teco akum akamisi town akamisi costin akamisi mix akamisi nelotisi unjongile xa enibane etha ngoku yofuna izimoto eziclean zona abawafuna amavukuvuku wethu mkhulu le nto fresh kanje le nto fresh olhlobo awungatsho ke engine yayo awuthatha unibeke ke lo chama amanzi ngemonti nakathathu ngemini ayitune petrol hayi fresh le nto enough ndiphinde yahla mose petrol ngoku fresh le rand ndiyakathatha ubuyi yes si fresh le yafakala naba bantu ke xa ngabhaqwa ngoncebo buta jonga buta yes uphepha le poto luganga enye masipala umbulele kowam isixolo mkhulu wami imali engaka man bambe matero mabini egqabukile man bambe enye mkhulu wami xolo mkhulu wami awushina lo 5 rand ufondile manje no selamatayero lungile no buda man bambe enye